Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Rikut ras rayan Tuhan si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda, lako radu ras kita kerina mempersiapken dirita guna ikut merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Kekelengen kami kerina, alu semangat si ibereken Tuhan man banta, ula sisia-siaken gegeh kesehaten daging kulanta enda, sibereken waktuta guna banci sirenungken Kata Dibata, si ngajari kita, si negu kita, gelah banci kita encibalken kegeluhenta enda reh payona i adep-adepen Tuhan. Mari perpulungen kekelengen kami, kita kerina, alu semangat ras sada tujunta memahami kata enda, sipersiapken dirita lako banci sioarati me Kata Dibata enda, sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng ras lias ateNdu si nemani kami. Malem kel ate kami, o Bapa, rikutken keleng ateNdu, iberekenNdu gegeh kesehaten man kami kerina anak-anakNdu. Pengasup kal kami erbelas kerna Kam, Tuhan, gelah kataNdu e nerangi kerina perdalanen, perukuren ras pengenen pemegi kami, i bas kami makeken geluh kami i bas doni enda. Sampati kami, Tuhan, i bas Kristus, kami tetap erpengarapen nandangi Kam. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken kitab Jeremia pasal 29, ayat 4 seh ku bas ayat 7. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhna iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari. Pajekkenlah rumah janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage pejabu ka anakndu maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Cibarendam iogeken kami Kata Dibata si jadi palas perenungenta arah kitab Jeremia pasal 29 ayat 4 seh ku bas ayat 7. Alu tema si ibereken man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta, ertoto ras erdahin guna si nterem. Syalom ras damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta kekelengen kami. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan tetap nemani ras ngarak-ngarak kerina kegeluhenndu. Uga beritandu nande bapa turang ras senina? Tentu alu semangat si tetap lit bas kita. Ula kita sitading-tading, mari, radu-radu ras erlajar nge enda kita. Lako banci arah ketedehen ateta kita memapanken dirita, pengasup kita, mindo gegeh kita man Tuhan, gelah kata enda erlayas guna nerangi kerina perdalanen kegeluhenta. I bas minggu enda, sada hal kal ipersingeti man banta. Adi kita sangana nggeluh i bas melala perbeben, janah perbeben e la sada ngenca si man ukuren ras si man alanken, tentu sebagai manusia kita akan kote. Perbeben sada saja pe jenisna, megati lanai kita ngasup ngalakenca. Megati perbeben e adi sangana paksana kal bas kita, ragi-agi reh perbeben e. Langa dung sada enggo ka reh si man tangkelen, langa ka dung si man tangkelen enggo ka reh enda si ngarak-ngarak perbeben demi perbeben ngarak-ngarak geluhta. Kai kapndu si terjadi adi kune bage si inanami kita? La lit sada pe si ngelayasi perukuren. Dahi ku jah mentok, nen ku je mentok, kerina perbeben engkeleweti kegeluhenta. Uga akapndu adi e terjadi bas geluhta? Sebagai manusia pasti ngelabuh nge kita. Kita butuh enda gegeh si rehna jadi penampat man banta. E pasti secara manusiawi. Tapi amin bage gia pernah sialaken, bahkan sanga sialaken bas geluhta i bas paksa si genduari. Ingat kekelengen kami, sebesar apapun masalah kita dalam hidup kita di dunia, Labo pediat Dibata kita bergumul sendiri dalam segala persoalan hidup kita. Cara Tuhan nampati kita dengan cara Tuhan itu sendiri. I jenda me kita belajar bagaimana kita ditolong dengan cara Tuhan si enda reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Endam si ihadirken i bas perikop ogenta yang menjadi bahan renungan i bas perpulungen jabu-jabuta enda. Adi masuk kita ku bas perikopta enda, kita tentu melihat konteks kai si terjadi i bas paksa enda. I bas paksa enda, surat enda ipeseh Jeremia man kalak Jahudi i Babilon, erkite-kiteken bangsa enda iangkut ku Babilon i Jerusalem nari. Janah kenca bangsa enda iangkut ku Babilon i taneh penjajahen si njajah ia, tentu kondisi bangsa enda enggo cukup-cukup sangat memprihatinken. Banci sibayangken dalam konteks enda kekelengen kami, bangsa Israel si iangkut ku pembuangen i Babilon, bangsa enda tentu tidak terbiasa dengan kehidupan bangsa Babel. I bas ia iangkut itamaken i bas taneh pembuangen enda pe bangsa enda situhuna secara mentalna enda enggo terganggu. Situasi bangsa Israel i Babilon enda lit i bas keadaan putus asa. Mental yang sudah sangat terganggu, putus asa ka, tidak ada pengharapan akan masa depan mereka. Erkite-kiteken nggeluh i bas bangsa asing e, i bas bangsa kalak si la nandai Dibata, bahkan enda me musuh si naban ia. Enda tentuna bertindih-tindih persoalan si man ukuren bangsa Israel. Bangsa ini hidup dalam tidak memiliki harapan apa-apa, nggeluh i bas putus asa. Adina bagenda kapndu lalap teridah i bas kegeluhen bangsa enda, bangsa Israel akan bisa jatuh dan terpuruk dan tidak bisa bangkit lagi. I bas paksa situasi enda me Tuhan memperhatiken kegeluhen si cukup-cukup memprihatinken nandangi bangsana. E maka erkelang-kelangken Jeremia, Tuhan mereken sada perkataan man Jeremia, guna ipeseh man bangsa Israel, gelah bangsa Israel segedang-gedang wari i bas ia nggeluh i bas taneh pembuangen enda, ula ia numpah padan. Ula lalap kulcipen, ula lalap la lit semangatna. Tarun rukur gulut bangsa enda la banci ngelakoken kai pe. I jenda me Tuhan hadir melalui perkataanNa erkelang-kelangken Jeremia man bangsa enda, gelah bangsa enda nggeluh i bas taneh pembuangen. Ula sempat bangsa enda tetap merasa dirinya tidak diperhatiken ras lanai lit gunana. Bangsa enda katawari pe hilang semangat dan tidak memiliki kemampuan apa-apa lagi pe nggeluh. I jenda me Tuhan hadir sebagai penolong man bangsana. Kai si ikataken Dibata erkelang-kelangken Jeremia erpalasken bahanta enda? Kata Tuhan enda nuruh bangsa Israel i taneh pembuangen kai harus silakokenna, si pemena emkapen pajekken rumahndu ingan tading. Uga kin maksudna makana rumah ingan tading e ipajekken sementara semangat untuk tinggal di situ tidak ada lagi? Salah sada lebe, Tuhan sudah tahu apa yang harus Dia kerjakan man bangsa Israel. Labo enda waktu 2 hari bangsa ini tinggal di Babel. Labo 2-3 tahun, tapi memakan waktu berpuluh-puluh tahun, bahkan sampai 70 tahun. Jadi i jenda Tuhan persingeti bangsana, gelah ia harus membiasakan hidup baik, walau pe i bas kegeluhen yang tidak kondusif, labo enda bagi keinginenna nggeluh i bas bangsa Babel, tapi la banci lang pajekken ingan tading, sebab ini kebutuhan pokok si la banci la lit bas bangsa enda. Labo ikatakenna pajekken tenda si kin berpindah-pindah lang, rumah kokoh, gelah nyaman kam tading i bas rumah e. Rumah e menjadi sada bagian i bas kegeluhen bangsa enda. Rumah e ijadiken sebagai rumah guna rukur ras ngejapken uga perdalanen kegeluhen si ipimpin Tuhan. Rumah e ipake lako banci tempat berteduh, mereken kenyamanen i bas kerina serangen-serangen si la payo si banci saja reh ku bas kegeluhen bangsa enda. Majekken rumah e ingan tading gelah ban ingan tading e mbereken salah sada kenyamanen man bana. E maka si peduaken si harus ilakoken bangsa enda kekelengen kami, berusaha. Selain enggo rumah enda iupayaken lit ipajekken alu mehuli, la ka bo banci bangsa enda hanya memiliki rumah, tapi mereka memiliki peluang untuk berusaha guna melanjutkan kebutuhen si banci idatna arah ulih usahana e. E me kapen nuani peken jenari datndu ulihna. Perintah Tuhan yang kedua ini agar bangsa ini, ketika mereka memiliki tempat tinggal yang nyaman, i bas ingan tading e pe perlu kang isupport dengan kebutuhan-kebutuhan lainnya, e me kap dengan berusaha suani taneh-taneh si banci iusahaindu, gelah mereken ulih guna mereken kecukupen man bandu. Janah si peteluken ikataken Dibata i jenda kekelengen kami. La banci lang dalam kurun waktu yang begitu panjang. Erjabulah si enggo paksana seh erjabu. Bage ka pe enda pejabulah anak-anakndu si enggo seh paksana ipejabu. Gelah beligan e semakin banyak, ula sempat reh kurangna kam i bas taneh pembuangen enda nari, nina Tuhan. Ertina teridah dari kai si iperintahken Tuhan man bangsa enda erkelang-kelangken Jeremia. Tuhan melihat bagaimana perkembangan dan menjadikan bangsa ini menjadi bangsa yang besar. Kerina si enggo irancang Tuhan enda kerina, bukan berarti Tuhan tidak hadir bagi mereka. Me perlu nge si inget, segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan bagi kehidupan manusia, perintah Tuhan tidak pernah mencelakakan. Tapi perintah Dibata e justru mensejahteraken bangsa enda. Janah si paling menjadi perenungen tole i bas perikopta adi sioge i bas ayat 7 enda. Selain erdahin guna kiniulin kuta-kuta, i ja kam enggo Kubuang, nina Tuhan? Ertotolah guna kuta i ja kam tading. Adi sikap kuta e, kam pe sikap. Enda mbabai kegeluhen bangsa Israel yang ada dalam keputusasaan e harus tetap gigih bekerja. Gigih bekerja ras ertoto i jenda ikataken ataupun ora et labora si ituangken i bas ayat 7 enda, bekerja dan berdoa, mbabai bangsa enda bukan hanya untuk kepentingan dirinya sendiri, tapi untuk kiniulin i ja ia itamaken Dibata. Enda menjadi sada perenungen si mbages perlu sialoken kekelengen kami. Adi sinen uga kerna situasi bangsa Israel dan hidup kita saat ini, megati tarun-tarun ngukurken si man ukuren e, rumah e pe kap lanai bo bagi rumah. Lit penghunina tapi enggo bagi rumah terulang. Erkiteken kai? Tidak diperdulikan lagi akan kenyamanan tempat tinggal. Menjadikan rumah e bagi rumah bukan berarti rumah mewah, rumah dengan gedung yang cukup megah, labo e ertina. Mengembalikan posisi rumah sebagai tempat tinggal yang layak untuk dihuni. Enda labo berbicara tentang kemewahenna, tapi uga kita menempatkan rumah e gelah bagi rumah si kin enda maba kedamen ras pe kemalemen ate man banta i bas kita tading bas rumah e. Banci kap mejile pe rumah e, tapi sunyi, sepi, seolah-olah tidak ada penghuni ataupun tanda-tanda kehidupan. Erkiteken penghuni rumah e, nterem nge je jelma tading, tapi asik dengan keinginannya sendiri-sendiri. La tempa begi sora kai pe, erkiteken kerina si lit bas rumah e berpikir dan melakukan kai akapna sikap secara pribadi lepas pribadi. Lanai bagi rumah. E maka lit bagi lagu Karo nina, bagi rumah si enggo ceda tanggana. Ula min sempat bage rumah tangga si enggo bereken Tuhan e. Karena rumah itu tempat kita berteduh, tempat kita rukur si mehuli, ndungi si la payo e, rumah e si pakeken. Bage ka pe i bas kita menerusken usaha, megati lit masalahta, usaha e pe morat-marit. Lalap kita berpikir tentang masalah itu-itu saja, masalah la banci sikembangken, lanai terpikir ukurta mengembangkan dengan cara yang lain. Sebab megati deh kam, tertutup pintu rejeki enda man banta, gagal kita bas usaha e, lanai terbuka pikirenta untuk melanjutkan usaha dalam bidang lain. Lalap kita meratapi ras pe ngenen kegagalan e melulu tanpa melihat peluang yang ada untuk bisa kita langsungkan dalam kehidupan kita. Bage ka pe untuk regenerasita, anak kemputa. Perlu nge enda dehndu untuk gelah reh teremna kal pagi si nursurta, nterem si mehuli ka ras erkemalangen man Tuhan. La banci lang, enda kita dituntut i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, si benahi, si bekali, ras pe si bereken pengajaren-pengajaren si payo man anak kemputa. Adi kita sikap, keluarganta sikap, kerina jabu-jabu e sikap, la banci lang bangsa ras negaranta enda pe sikap nge kedungenna. Sebab keluarga itu adalah bagian terkecil si lit i bas bangsa ras negaranta enda, si banci enda mbereken sumbangan ataupun kontribusi demi kemakmuren i japa pe kita tading. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta, si pemena. Kai nge si banci silakoken guna ngubah kiniseran jadi peluang rikutken Kata Dibata si nialoken kita sendah? Ingat ya, kekelengen kami, palasna erpalasken Kata Dibata enda. Peluang si banci enda silakoken guna ngubah kiniseran e, emkapen la banci lang ngelakoken sada hal si erguna i bas ndalani kegeluhenta enda. Kai sada hal si erguna? Adi i bas perikopta enda ikatakenna, la banci lang kita harus bangkit dalam keterpuruken kegeluhenta. Kita harus bangkit dalam masalah yang begitu besar. La banci kita talu iban masalah e, sebab kai? Cara Tuhan menuntun ras mengangkat kita i bas masalahta, enda perlu siangkai ras sieteh i bas penampat Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi sada hal si harus silakoken adalah, sebesar apapun kiniseranta nggeluh i bas doni enda, pakeken peluang e untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Minta petunjuk kepada Tuhan, kai harus silakoken gelah banci kita iubah arah kiniseran guna kita mengubah kiniseran e ku bas kegeluhen si mbereken kemalemen ate man banta. Cara Tuhan mendidik kita di luar logika kita, tapi cara Tuhan mendidik kita selalu yang terbaik. Nomor dua, uga caranta berkontribusi nandangi kuta inganta tading. Adi kontribusita nandangi kuta inganta tading, situhuna lit kerina modalta untuk berkontribusi. Masalahna genduari kekelengen kami, lit pe si banci sibereken kita sudah menyerah terhadap situasi. Ya ah, adi kita bagenda, apalagi ka kita kelompok pengikut Kristus, kai pe silakoken lo banci. Bage ma adi la siakap nyaman sikap, ya ula kita je, tadingken, pindah kita, lo banci kai pe siban ninta. Tapi i bas paksa enda, ula kita membuat jawaban terhadap soal si lit e alu argumen dan asumsi pribadi. Tapi si penting i jenda kekelengen kami, bagaimana kita berdamai dengan diri kita sendiri lebe. Gelah ula kita mesunah menyerah, ula mis mesunah kita tidak berbuat apa-apa, paling tidak dengan diri kita sendiri harus kita banci membenahi diri kita. Harus kita tetap setia, harus megenggeng, harus kita berjuang, harus ikut dalam proses. Sekecil apapun yang kita bisa berikan, termasuk i bas etos kerja yang baik, i bas inganta tading e, saatnya itu akan bisa mengubah. Labo bagi mbalikken telapak tane kal mis. Labo kita iajari menyerah dalam situasi apapun. Ada Tuhan yang membackup kegeluhenta. Engkai maka akapndu kita menyerah? Ketika kita bekerja dan setia, tutus, megenggeng i bas ndalanken si mehuli e, ada Tuhan beserta kita yang menolong kita mewujudken sada hal si terbaik banci terjadi i bas kegeluhenta. Em kita ibabai arah bahanta enda. Jadi, arah etos kerja, kita memberikan diri guna kegeluhen ras-ras. Apa yang bisa kita berikan untuk kepentingan bersama, mulai dari yang terkecil. Enda me si banci ipeseh kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mari coba sitambahi, sigar-gari tole, gelah sempurna pelaksanaan, gelah sempurna i bas kita nehken Kata Dibata, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Pengalamenndu silahkan tambahi, lako banci memperkaya kita kerinana. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngaloken ras nuriken kebenaran KataNdu, Tuhan. Gelah kami kerina banci erguna geluh kami untuk kepentingan si nterem. La kami egois, tapi banci bermakna, membereken rasa ras manfaat si erguna i bas kegeluhen kami manusia. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.